Adan iruging basa mapagayam dato'y lagip tinapalabas. Ti magkasalitan lagip tinapalabas ni pagayam tayong Ising iti pasukin Ilocos Norte. Ilaran na tipod nung anagan nangin awagan takalatan iti nagan nga Ising. Sagodayan ti surat. Dear Manong Nemy, siyak ni Ising iti pasukin Ilocos Norte ngaglaklako iti ASIN Manong Nemy. Kaya nakapagsurutak na may segment kadagiti narway nga dungdungeng iti ato na atang unay nga programa lagip tinapalabas. Takayat kumat Manong Nemy nga buray kadagiti dungdungeng daytoy lagip tinapalabas ko iti biyag kinayat at tupulos malipatan nga makunak mat Manong Nemy nga successful makuna nga naimbaligyan no pa'y simple laeng Manong kastuman nga ron Manong Nemy nga rugyak daytoy malagip tinapalabas ko. Panawan iti kaado digiti makalapan nga ikan amataan Manong Nemy. Iti tagpakada ni Narding nga asawak tapno sumurot kada angkel susing nga mapanagbanit iti mataan. Ada iti pa nagkadkad ko Manong. Riknak. Ada pa nagkadkad ko iti tiriknak. Ada pa nagkadkad iti tiriknak nga mangpalubos kang kuhana. Kasanon no dadagas nga mapasamak na iti kadana iti taaw. Bulan iti Agosto. Panawen ti tudtudo ken bagyo. Panawen anarigat nga mapatangan ti tiyempo. Nakalili na kita ngimintun madamnama. Bigla ratan nga dumawel ti panawen. Ngayon saan ko nga inggawid ni Narding Manong Nemy kanayon naklatamot nga agtalik iti panagtarabay kada kami iti Diyos nang runa kini Narding. Samay sa Manong Nemy kasapulan nga sumurot tano adu ti makalapan adu mati mabingay na adu ti mabingay ng ikan nga inak tumit ilako iti kabigatan na nga nayon tilakok nga ASIN kadag iti kabangibang nga ili, iti tumaya, apaset ti Ilocos Norte. Kasapulan Manong Nemy nga makarunong kami. At dan bukod bi nga gagangi nga balay nga kayat bi kuma Manong Nemy nga mapapintas kan manayunan ti ALICANO mi. May mesa pala idi ti anak mi Manong Nemy agtawan iti 5. Iso daytoy ni Narding Jr. Kasapulan Manong Nemy di panagtinulong mi tapno makaurnong ken mapaduras mi iti panagbiag mi. Gagangay laeng Manong Nemy nga agpakaday suna. Wen, gagangayan nga agpakaday suna ti asawa ket nga nagkalap umuna nga mapan na apukulen Manong Nemy ni Junior. Ngayon iti day tang Amsterdam Manong Nemy inarakop na tinamindua sana imbaga ngagsingsingpet kadibasdag ng tutag basa. Gagangin matno ka Manong Nemy siyak nga asawa na Manong Nemy kata arakupen na. Naipagagangayan Manong Nemy nga araw kupanak no kastang agpakada kaya nagkan na handa kiti bibig ko iti apagapaman. Sana ibaga nga arapaap ko nga ikarkarag ko kano iti adu nga makalaban na. Ngayon bididay tang Amsterdam Manong Nemy kat namin talong ay narakopnak nga nagsubli-subli. Sa kaslasaan nga mapapnek nga mangagak ka na kinibibig ko. Sano ulit-ulitin
Ngajak baybayan ti Bakik, kanjak baybayan ni Junior. Dakis idin tagparparik na kanyag, tagkapagabaak manong. Ngamjak mat ingawid. Nagtala na edi ti panagtalag ko iti Diyos nga saan nakabaybayan ti asawag. Ngay salagan na iti agnayon. Huwain Manong Nemy. Nagtalay ka kiniapo Diyos nga dinabaybayan ti asawag ngay salakan na isunat agnayon. Ngaman yan, Manong Nemy. Ano yan, ti kinasutil ti panawin na isut mangrabak. Nagsakit nga lag-amen, Manong Nemy. Kaya nakaladladigit launay. Pugsa-pugsa ti turog ko iti dayta ang rabi kat iti parbangon. Napabaring kwasak tanapig sa matan ti angin nga agapoy ti laod. Angin Manong Nemy nga awamot ti tudo na. Nadati ko nada nga tornado uno tribunada. Nakalinlinak ng pagamom ta bigla Manong Nemy nga agpigsa ti angin nga agapoy ti laod. Diyos ko, ti asawak, kaya di kakaduha na. Isalakan nyo ida, pangaasi Diyos ko. Isalakan nyo kuma ti asawak. Inggar kararag ko Manong Nemy ng anyan nga nagsakit kan nagsaem. Si Mangpet da Uncle Susing nga nakiluganda iti sa bali a bangka di motor. Dati bangka nagluganan da ket narba. Nga kadagupan da nga upat nga kakadwa Manong Nemy. Dua laing tinakasangpet. Awan dagiti duwa kinadua da nga pakiramanan ti asawak. Manong Nemy. Sanda kinadua ti asawak. Nagsipod na nga nakalangoy. Awan ti asawak Manong Nemy. Saan ko ken sa aming napasangpet ti asawak ka ni Narding. Huwain Manong Nemy anyan nga nagsakit, nagsaem. Si Mangpet da Uncle Susing nga nakilugan da iti sa bali a bangka di motor, tati bangka nagluganan da ket narba. Nga kadagupan da nga upat nga nagkakadua. Dua da laeng iti nakasangpet. Awan di iti duha kakadua da. Nga pakairaman ang metten Manong Nemy nga awan nga ding nasawa. Nga iti day tangaal daw Manong Nemy napanda nagsapul. Kaya di taiyawid dan ti asawak. May san nga nalamis abang kay ni Narding Manong Nemy. Kastaon iti ba nagladingit ko kaslasaan amay bus dagiti luluwak nga garubos. Kasla di pulos agtsarda iti mariknak nga ut-ut kan sakit. Nakasaksakit nga lag-amen Manong Nemy. Di pupusay. Di may sagay patpatig-unay. Kaslasaan ko nga maililiwag. Ngem ko na da Manong Nemy nga no addaman mapukaw, addaman dumteng nga kasukat na. Ubigak kanupay kakat kasapulak ti kaduwak nga mangpadagkel kini Junior. Ken kasapulak ti kasukat day di Darding tapno. Adalang mga iti iliw ko ken mangpabara kanyak kadang iti nalamag nga panawen. Uwen Manong Nemy awanin ni Narding. Uwen Manong Nemy ubingak pay nga nabalo. Kanubing pay Manong Nemy ti anak ko nga ni Junior nga pakalaglagipak nga imbati kanyak day din Narding. Grade 1 idin ni Junior idi tadumteng ti may kadua nga lalaki ti bihag kumanong. Iso daytoy ni Rafi. Kinaraduaran mi idi kada Narding iti high school ni Rafi. Nagarem iti kanyak Manong Nemy ng tsak ingas kaso. Yaman niya karod Manong Nemy takunada nga kasapulak ti lalaki. Ita tabalo ak kanon dahito kanumeten ti panahon na tapnoa.
Iparik na ni Rafi tinapudno nga panagayat na kanyak. Kaniparik na natidungo na. Tay di kanu pelaing Manong Nemy at dakam ti high school at nalimad nga panagayat ni Rafi. Araman nagkumaidi ngam nakauna kanumat de dinarding. Kadi tatawanin ni Narding ni kanumat ten Rafi. Ni Rafi Manong Nemy ket driver iti jeep nga para lawag pasukin. Ket gabuta mariknak anapudno ken mariknak hipatpateg ko. Ken gabuta ka sa pulak manong. Inaklon ko ni Rafi ket nagasawa kami. Ket kadaydi umuna nga rabiimi ken ni Rafi Manong Nemy kalpasan ti kalaysami. Kasta unay man Manong Nemy ti panagpapasmi ti nagsak. When iti kabayagan nga natay dedi imuna nga asawak. Kasta man ti kabayag nga mailiwak iti arakob ti maysa nga lalaki. Kaya di arakupan na ni Rafi nagareng-engak mat nga dagos Manong Nemy. Oh, Rafi, anyan ka nagbara ti bagim Rafi. Anyan nga nagmayat ti arakop mo. Kada arakupan kamit iti nairo takastoyo Rafi. Rafi, oh, Ising. Kadadadan Manong Nemy tarang engko idagkan na ti barukong ko. Uwan Manong Nemy kasta unay ti kinalaing ni Rafi nga nang paragsak kanyak. Ni Rafi Manong Nemy nga nangip-ip itinabayagan nga panakailiw ko. Nakalalaing ni Rafi Manong Nemy. Manong Nemy kalpasan tinapawod nga nagpanakabalo nagasawak manen iso daytoy ni Rafi. Ni Rafi Manong Nemy nga kalpasan diti kalaysami nakalalaing isuna nga nanglailo kanya. Inagkan na ti kinibibig ko Rafi. Oh, Rafi, inagkan na ti tenged ko iti barukong ko. Raf, ba't pata kam idi nga nakaringringgor kini Rafi Manong Nemy? Iawawak lady ang makariing dagiti anak ko. Ngem awan tinakatipakada kami. Mailiwak unay ket mailiwmit ni Rafi kaniyak Manong Nemy. Tanabayagan nga agay-ayat unay kaniyak ni Rafi. Kanin tultuloy mingarod Manong Nemy ti panaglin na ilong. Romansa kas taunay Manong. Indid ko nga namin pinsan na ti aming-amin ko. Dinigos na kadagitag kakabara nga agek na ken binalas kumat digita nga agek Manong Nemy. Kahit kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy nagkaanak kami mat nga dagos ken ni Rafi. Nga iso daytoy ni Angela. Nagtultuloy tiragsak ken urnos ti pamilya mi ken ni Rafi. Ket mamati akmet Manong Nemy ano kasano ti panagipatpateg na ken ni Angela. Kastamat ti panagipatpateg na kini Junior. Banag ang pagkamanyamanak unay ti Diyos. Tasaan na ka nagbindot nga nagpili, iti kasukat de dinarding. Ano kasano Manong Nemy ti kinadungo kanyak, idi dinarding. Kastamat ti kinadungo kanyak ni Rafi. Ano nerding idi Manong Nemy kat nalaing nga bumatok. No kasta Manong Nemy nga kanaig kami. Tamangalap nga rod dinarding. Timat paglaingan ni Rafi Manong Nemy ket pagbalinan na nga monobela dagiti mansanas idi barokong ko ken naglaing nga kambyo Manong. Amo ni Rafi ti uminom iti arak ngem pakikisama laeng. Nangrunan no adapasken ngem jakpay na puutang nga napartek unay. Tamo na kontrolen ti inom na Manong. Ti amok idin Manong Nemy ket awanen ti sumangbaypay nga alawig iti biyag ko, iti biyag mi. Ngem nagbidutak. Tada man dimteng nga rabak ti panawen kanyak. Impakada ni Rafi nga malado to nga agawid tada kano agkasangan nga pada nga driver nga takabakara.
Pinaligipak isuna Manong Nemy a kontrolin na ti uminom nang runa ket agmanay hunto nga agawid. Imanyan nga nagsayem Manong. Anyan nga nagsayem ko nak. Takadun laing idi nga nabaluak. Madubleak ka di nga mabalo Manong Nemy. Mabaluan ka di. Nagsayem kan nagladingit Manong Nemy kan nagsagabak manin ti kastaunay. Saan siguro nga nakontrol ni Rafi ti minom kat ti panagawid na. Naidong parna ti jeep na ti poon ti akasya. Naipit isuna Manong Nemy iti manubela. Nga daytoy Manong Nemy ti poon tinakatayan ti asawak. Uy naipit isuna ti manubela kat natahin idi tamaakkalda ti panakaipit na. Alad naman ti sangit kan panaganugug ko Manong Nemy nang runa no agsangit mit da junior kani Angela. Ano kasano ti panagladladingit ko panagsangsangit ko kastamit ti ladingit kan panagsangsangit da gitanag ko. Kaslasan kon nakabaylan pahay nga awaten ti kinapudno. Kaslakayot kumatan ti matay Manong Nemy. Ngem pampanunutek di giduang anak ko. Kasanun tupay di kita anak ko na awanak tumaten. Oh, Manong Nemy masapul nga patib kerek ti pakinakem ko. Masapul nga maawat ko ti kinapudno. Matay aming nga tao. Isu na laing tan. Ada umun-una, adamat maud-udi. Intuloy ko nga rod Manong Nemy, tinagbiag. Intuloy ko ti obligasyon ko kas may nga ina digiti anak ko. Naore awanan Manong Nemy, ti asawak, ti may kadwa nga asawak. Intuloy ko lang tinagbiag nga nangasikaso karigini duwa anak ko. Uray no may sakmanen nga balo. Itultuloy kang rod tinagangkat iti asin nga isutin ka isursur nga ilako karig iti kabangibang mi nga ili. Kenoray pa Manong Nemy iti lawag. Masapul nga da mapataod ko nga kwarta parte kasapulan mi tinaldaw. Umadado Manong Nemy di kiti kasapulan mi ngumina met ang ngumina di kiti magatgatan. Adan iti high school ni Junior agbasa maten elementarya ni Angela. Irit adamanen nagpitikan tuy pusok. Tagalawag Manong Nemy. Ni Tony may nga pulis iti may nga pulis isuna. Nailugan na iti na minsan iti jeep na iti agawid iti barangay da. Nga iti met barangay da tirantak nga mapan paglakwan iti ASIN Manong. Balo met isuna. Kaya damat duwang anak na Manong Nemy nga kasadar da junior kini Angela. Hi Ising. Ay, hello sir. Tuni ko namlatang ganyak. Pada ka nga balo. Anya, duwamat ti anak ko. Duwamat kang kasanggadi. Nagarim nga rod kanyak Manong Nemy ni Tony umyanak nga umay nakpasyarin dito pasukin no kasta nga bakasyon na. Nasingpet iso na Manong Nemy no peam mo naman tuminom. Ket kapo iti kinaimbag nga ipagpakita na Manong Nemy. Nakaw, kung nakitinakam ko, agayatak manin. Sanga dakas Manong Nemy sangkari ubingak pay. No adda mapukaw masapul met nga adda pumataw. Huwen Manong Nemy na alukoy na ti pusok ngam kastaon ti panagprotesta ti panangrod ko. Adoonay na kiti negatibo nga sumsumrek sumiksiksik iti panunod ko nga pangkontra iti pitik ti panagga pagayatan ti pusok kenriknat. Manong Nemy ibagbagada, babay amon. Baka no, mabalo kan tumanin Ising. Ngem kasapulak,
Talaga, kasapulam. Nga siyempre, ubing ka pa napindas ka. Kinasin ako matisangag tarigagay ka. Ken kasapulam ti kaduam nga mangpatanor nga mangpatakkel. Ken mangdedinaran niya nga masakbayan na kita anak mo. Ken baka agadin tupay ni Angela. Hayem, kasanun, numabalo kan tumanen. Manong Nemy adun tinangyumanak daytoy nga problema no agayatak pay magkaasawa ka di pay. Uwan Manong Nemy dagiti naganakan niya kastamatan dagiti kakabsat ko. Dagiti kakabagya dagiti nasinged nga papagayam ko. Kita kaduan na kadakwada Manong Nemy tiyag ko na padasek ka numanin. Ubingak kanupay kasapulak ti kaduak nga mangpatakkel ken mangted ti masakbayan dagiti anak ko. Ken dagiti agbalintupay nga anak ko. Kasapulak kanu Manong Nemy ti mangep-ep iti panakailiw ko ti mangpabara manen ti bagi kadagiti nalamik nga panahon. Nupay addamet Manong Nemy dagiti sumagbanong agkuna ustunan. Ibukbuk mo lang ti amin nga oras mo kadagiti duang anak mo. Dahil nga pulis ti pakiasawaam. At daman duang anak na. Di adan to pa'y dua nga mainayon nga anak mo. Di dakkel a pamilya. Kinamangan to kanu Manong Nemy nga amangan kanu din to bigbigan ni Tuni dagiti agbalin nga anak ko. Wano dagiti duang anak ko. Wen, agsyuman dan to unay, masyuman dan to kanu unay. Ken kang runaan na Manong Nemy ng bagada ket babaluan nak kanu. Kasanon, no mapututan nak to ni Tuni ti maysa san tumatay met isuna. Baka adan to makakontrana kita paltugan danto ang mga paltug tumet iti pakatayan ni Tony. Uwan Manong Nemy kas kininarding mangalap natay iti baybay. Kas kinirapi driver na disgrasya. Ket nga rod Tony ang mga matay tumet kanu Manong Nemy gapo iti paltug. Ngayon padasak pa'y maminsan ko nak, pinagturay ko ti pusok Manong Nemy. Kaya tinungpal ko ti kaduan nga nangibaga nga padasak pa'y maminsan. Kat siyempre, kastawan ni tiragsak Manong Nemy. Nito ni, idita, aglunek, ti panagayat ti may nga pulis. Renarding Manong Nemy, idi kat may nga mangalap na laing nga bumatok. Dedi Rafi kat may nga driver na laing nga giturong ken na pagbalinan na nga manobela Manong Nemy ti barukong ko. Ket nga rod nito ni ngay nga may nga pulis. Ano nga tamat ti paglaingan nga. Inaklon ko nga rod ti panagayat ni Tony ket nagkasar kami, nagnaid kami ti balayda nga pundarda kani di asawa na iti lugar da. Awamet idi Manong Nemy ti nagbalin nga problema iti parang tratar ni Tony kadagiti duwangan nako. Kastamat ti impakitak kanin parignak met apamatig ko kadagiti duwangan anak na. Naragsak kami. Aging gangada nagpitpitik iti saklot mi abo nga mi kini Tony. Ini tamang rabak manen Manong Nemy ti panahuen. Diyos ko, apaunay maten Manong Nemy. Namindua kong nabalo ita may kadutalo nga asawa. Mabalo ka di manen Manong Nemy. Ini tayo padamag da Manong Nemy nga ti asawak. Kadada ka no Manong Nemy iti ospital. Anya da ito'y nga impayo, Diyos ko, nga gasgasan ko, nakunak tinakam ko. Dagos Manong Nemy nga nagsangitak, edi padamag da, nga iti may nga malem, kadada ni Tony iti ospital, napaltugan may sa isuna ka iti pulis, nga nangisayang kat iti raid, iti maatap nga paglamlamangan iti drug pushers, kad napasamak ti enkwentro.
Kat nagsanggasat Manong Nemy. Tamay sa ito nga napaltugan kat may san nga nalamis abang kay di makadadon na kidi ospital. Kasta ko na manen Manong Nemy di sang sangit ko. Kasta ko na manen Manong Nemy di pa nagsagabak. Sabali manen nga lalaki. Sabali manen Manong Nemy nga panagpanes ko. Nagsagabak manen Manong Nemy na bahalo ak manen. Kinaladan nga pasyente kaaduan nga may saak nga mabaluen. Gadno kasano Manong Nemy di pa nagladingit ko ken panagsagabak. Kastamat siyempre di gidwa nga anak ni Tony. Kinuray pa di gidwa nga anak ko. Tawan manen, ti may kadwa, may katlo, unan niya man, nga amada Manong Nemy. Taorin no nabitpay nga nagdan na kami kinituni, nagbalin mitang napatag isuna kaligitan na kumanong, layman sayag, aging ka nga naitabon. Kat siyempre, gabot saan mi nga balay, tinagnaidan mi tabalay nga pundar, dili tuni kanidi asawa na. Dimteng di kini naganak kaniti Tony. Ay, babaluan nga Ising. Hindi ang paliturain nyo. Adan makabulan sipod nga natay ti anak mi. Mabalin yun nga panahon dito nga balay. Kadag subli kayon dyan pasukin. Tinaramidan mi nga giina Manong Nemy no di pimanaw iti da itang balay tawan ka no ti karbingan mi. Ngayon saan kong inala nagiti putot Manong Nemy ni Tony iti munang asawa na mamaraw kon pato ko na ka sa may sasandamat kaya ti sumurot. Iso nga nagbati nagiti putot dahil Tony Manong Nemy kadagiti naganak ken kuana dalulo ken lula dagito yung obing. Masikugak Manong Nemy nga nagahawid dito pasukin. Oh, Ising! Ay nagsubli ka matlayang dito nga balay. Pundaryo ka rin dinarding. Tanyanod kapsat kita. Nabalo akmat man eh. Ay susapoy. Iti manong anak. May katlon dun. Ti anak ko. Ti sikug ko. Manong Nemy impas kagong harod ni Syra dito'y pasukin, babae. Talon na kita anak ko Manong Nemy. Ti talo nga lalaki. Ni Junior Narding, ni Angela, nga putot na di Rapi, nga driver. Sa ni Syra, Manong Nemy nga putot na di pulis nga asawa. Awang harod ti sa balay nga naramid ko Manong Nemy no nagangkat iti asin kat siyempre mapan ko isursur karagiti dati nga suki. Oy! Adaman ni Ising nga aglaklako ti asin. Ising ayan aglaklako ti asin. Ising nga babaluan ko na ayaw. Kung amin Ising saan ka amin nga asawa? Talaga nga saanin gusto na ni talo. Kaya nung anda karot ang krusonada kang ka jakon kaya aman kaya't mulat ta kasapulam napintas ka kaubing ka pa eh kan kasapulam ti kaduam tapos ni kastagat ta may kamtinaran niya ka masagbayan di kiti talungan nak mo tapno saan ka nga babaluan sukalam kasano ka ma saan ka nga kasasawa aglipin kayo. Adula amin. Ngamiti may sa nga Rabi Manong Nemy imbaga ni Junior kanyak nga dasa nga ilik. Kadkasta una ti ayat nagiti addina agrama meten Manong Nemy ti buridek ta agtaray idin Manong Nemy ni Syra. Idita ada ibon-bono ni Junior Manong Nemy nga para ka nagiti addina. Ano reta Junior? Nga intid ni Tito Fernan. Hindi mapanak iti salas Manong Nemy ang tagpeso. Ay, Ising.
Sika? Flowers for you. Manong Nemy tapay lang at damang tad kanyak ti sabong. Maka mabisit sa ti sabong. Ala, sukal ti amin. Pero hindi kadawan tinagaram kang kanang tad kang ti sabong. Ngayon siya. Siya timang tad kang ti sabong ang pang sukal. Saan ka din nga sabong para ka naging natay? Saan ka magbayan natay? Sukal ti amin. Ni Fernan Manong Nemy kat nalakayan nga baro nga daan iti negosyo. At a farm supply na Manong Nemy iti sentro ti pasukin. Uwan Manong Nemy, nalakayan nga baro nga dya kamuno apay. Ngayon baga na kanya kidi Manong Nemy ti first love na kat nagasahoy ti sa bali. Nga manipod mo idin Manong Nemy kat saan mo nga nagayat. Nga po, tamakit kita na. Gabuta talaga nga mariknan ti ayat kanyak. Iso nga nagdaton. Padasem pa iti mauding ang gundawa Ising. Kahit mo ka diti matayan, Fernan? Nakagsagana ka magigasang-gasan. Manong Nemy ka po nga rod ka sa pula. Kan ka po taadon Manong Nemy nagitimbag ng papay ni Fernan ka na kami nangruna ka nakitanak ni. Nakitanak ko kunak ko ma. Kanagbalinan nga nasingid ni Fernan kada kiti taluhan nako. Pinadas ko manan Manong. Makamunya po Diyos ko na. Naggalaysa kami nga rod ka ni Fernan Manong Nemy ngayon saan kami nga nadaan ti anak. Nadadati ka po na Manong Nemy no apay. Nga kastaon ni mati panang dungdunguna kada kiti taluhan nako. Amo Manong Nemy ni Junior kastamaten kani Angela nga sanda nga pudno nga ama ni Fernan. Ngayon ni Syra Manong Nemy akit muna akit sutipod nung amana ni Fernan. Tano kasano ti kinasinged the junior kini Angela mas pay kini Syra. Talaga nga ni Syra iti adan puot na iti ta napuutan na nga ni Fernan ket amana. Idadan Manong Nemy ni Junior siyempre iti college awan mati problema. Agsipot talaga nga ni Fernan inted na imbugbuk nati amin nga daking kuha na nga sa ni kuha mabayan na kadagitan nako. Laborador mi ni Junior iti kurso ng engineering, si Maruno ni Angela iti kurso ng nursing. At agdama Manong Nemy kadadan iti higher grade ni Syra. Manong Nemy, sa kulay sardeng, tinaglako ti ASIN, idi ta kabigsa ti lockdown. Ngam kaputa open manen. Kunada kanya ko, alam tuwin na Ising, nga babaluan. Saan akong nga mabalo, baka umununay kamatay, ngam di asawag ang agdama ita. Ni Ising aglako ti ASIN ko na yun. Nagapay ngamin nga aglako pa ti ASIN si Ising. Kan nagpindas ti biyag mo, nagdakkel di balayo. And nagpinas ti negosyo di asawam. Nagraduaran di kiti doa nga anak mo. Ginana ka matan. Saan ka matan ngaglaklako ti ASIN? Dahil ti biyag ko. Sa anak nga makaid na ijabalay. No daklat ta. Dahil ti tinagsak ko. Iti aglako ti ASIN. Ano nung nga ti maganan siya bita? Kaya nagpinas ti biyag ti asawa mo no negosyo ti asawa mo. Saan nga natin ganansya, tuntunek, no di kita, iti awag yung kanyak nga Ising, ngaglaklako ti ASIN. Wen Manong Nemy, may isang engineer, kan may isang nurse, dagiti duwa nga anak ko. Kat posible, kat palubos ti apo, agraduat tumit ni Syra, akas may isang maestra. Awan di sa pulik, iti agdama ita nga asawak Manong Nemy agsibod ta dalaga nga nadungo. Kata idawdawat ko nga sabi ko ma, tagpauten ti biyag na, agas idibiyag ko, idibiyag mi nga sang kapamilya. Sabi ko ma, Manong Nemy, tagbalintumit nga nagasat, dagiti anak ko nga pamilya. Sabi ko ma, tasaan danto nga agsagaba, agas ti nagpanagsagaba, iti kalabes, iti namin talo Manong Nemy, nga syakat na balo. Dito nga ron, ti pagkasalitak, Manong Nemy, kalagyaman ak launay, iti anos mo nga nang ibasa. Wen, simple laing,
Nga may bilang mo't siguro nga successful na imbaligyan dato nga pakasalitaan. Numampay namintaluak nga nagsagaba, namintaluak nga napay, namintaluak Manong Nemy nga naglatingit. Ngam te kunadan iti adu nga pa naglatingit. Adu met ka nagtutuloy met tiragsag nga ina ititad akas supama. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Ising iti pasukin Ilocos Norte. Thank you, Ising. Teko na nga kanya-kanya gasat, kanya-kanya pakasalitaan. Kaya thank you, tingkamot imburay nga pakasalitaan, papagayam. Into no bigat sa balin tumanin nga success story, ting kay manggigan, iti programa ting LAGIP ti NAPALABAS. Kada 20 pagayam nyo, ni Manong Nemy Ruiz, mangibadbati akong tinambag oras, kada kay aming nga sa kapada. Babay na po.